Witam Was pięknie, roztomili. Dzisiaj wam wyrządzę o tym, że wszystko kańsik patrzy. Jak macie radzi, to moi wyrządzani, to moi fulani, dżistani, to mi dajcie palec do wyrchu, a subskrybujcie mój kanał. Bydym rod, dzięka piękne. Tuż roztomili wszystko kańsik patrzy. A wszystko ma swój plac. Kany tymu je najlepszy, a tam to ma być. Dycki my przeca słyszeli od fotrów, a od stażyków, dej to tam, kaj to patrzy. Jak my wzięli jakąś ikej wiec, a nie dali my ją spadki, skiel my ją zebrali. W chałupie, we chlywie, we stodole, a i na zogrodzie musiał być porządek, bo terazy se tak sami wystawcie. Co by to było, kieby wszyscy coś ich brali, a nie dawali tego spadki. Na ozajst by się wszędzie zrobił takowny bajzel, że już żaden w chałupie by nie wiedział, co kany je. Skryr z tego wercajk, widły, tragacz, a i nóż, co nim gaździnka okrowali rzepę, patrzyły na jeden plac, a tam musiały być. Tam z kil się coś ich brało, tam to trzeba było zaś dać spadki. Jak foter sprawował traktor, to wiedział, że każdy śrubek, a każda część kańsik patrzy. Kiedy poskładał coś inakszy, to by nie wyjechał z przyczepą do pola, co by skludzić słomę. Jednako najbardziej bachowali wiecy starzy ludzie. Starzy mieli w podstolu swoje wieca, co się nimi golili, a starka w olmaryi obryczki, co każda miała swój plac. Nie daj Boże, kiedy ktośik jedną wiec posunął albo zebrał, nadyś by z tego było moc krawalu. Duma się wieca wiele razy pojczowało, bajcera se chciała od mamy pojczać żelosko, bo se chciała coś ich wybiglować, ale wiedziała, że go musi dać spadki. Tam na stół do trzeciej izby. Synek se chciał od fotra pojczać oto piłę, bo se chciał coś urznąć, ale dycki się podziwał, kany ona wisiała w garaży. No a jeszcze wiele razy było tak, że ktoś coś grajfnął, a nie dał tego spadki, bo zapomniał, lebo to zrobił gardelnie, bo się mu to spodobało, a fertik. W ten czas se cała familia siadła ku stołu, a wszyscy spekulowali, kto se to pojczął, na wieczne nieoddani. Ale nie siedzieli ani ćwierć godziny, bo oto starzyk se wspomniał, że przeca tydzień temu se zebrał sikierkę z gnotka, bo potrzebował poprzybijać gwozdki do ryczki, a nie poradził nąć kładziwa, bo godycki kłod na oknie we wasz kuchni. A tam już go nie było, ktoś go wziął. Najgorszy, bo ta siekierka była starczyna, a ona nią zabijała kochuty na polywkę na niedzielę. Jakiś czas było cicho, jeden na drugiego się wszyscy dziwali, aż gazda odewrzył gębę, a żyk, że on se to stazikowe kładziwo pojczął, bo ktoś mu grajfnął jego, co go miał w szuflodzie w garaży. Stazik z gazdą się jakoś ich dorządzili, bo se jeszcze w ten dzień wypili poresztamperli gorzołki, ale za tą starczyną sikierkę to Borok Stazik miał wyczytowane jeszcze 2 miesiące. Ale okrąg wiecy się prawiło, że a i człowiek patrzy ku człowiekowi, ba i chłop patrzy ku babie, a baba ku chłopu. Albo się jeszcze prawiło, że człowiek patrzy ku inkrzymu człowiekowi, bo przeca samemu je źle, a dycki je lepszy z bandą. We wielkucznym świecie, a i na niebie też tak je, że wszystko kańsik patrzy. Miesiączek, gwiazdy, a słonko tam świecą na wyrchu, a tam je ich plac. To samo je w przyrodzie, bo do zimeczki patrzy zorko, co z niego urośnie obili. Ale do tej ziemi patrzy aj umrzik, co go pochowają na Kierchowie. Pombuczek tym wszystkim kumendyruje, a on na ozaj z dwie, kany co w przyrodzie patrzy.